Halo guys, ketemu lagi dengan Rian Channel. Kali ini aku akan memberikan sebuah tutorial lagi ya, bagaimana caranya memperbaiki bodi mobil penyok. Kali ini sudah ada Kijang INOVA yang dimana pintu belakangnya itu penyok, dan bagaimana caranya memperbaiki dan hasilnya. Kita simak aja video yang berikut ini. Let's go.
Halo guys, nah ini dia guys, seperti yang aku janjikan tadi, bagaimana caranya memperbaikinya ya. Tadi sudah aku perlihatkan, dan bagaimana hasilnya. Nah ini hasilnya guys, sudah kembali normal lagi ya, walaupun tidak 100% tapi sudah 98% kembali normal lagi gitu ya guys. Oke, terima kasih.